Is mise Marianna Greumach, nighean Ephraim agus Eric Iain Bhig, agus tha mi nam mhò dha Murchadh Greumach Beag à Griais. Is mise Murchadh MacLeòid, mac Tobhain agus Catrìona Bheag agus ò dha Iain Mhic Uilleim. Agus bha do sheanair 's mo sheanair fhìn, 's iad a' chiad dhaoine a thàinig a Ghriais nuair a chaidh an taca a bhriseadh an-àirde, is gun sheas iad an-àirde ri Lord Leverhulme às dèidh a' chogaidh, is gun robh iad, dol a dh'fhaighinn, bha iad a' gealltainn dhaibh talamh às dèidh a' chogaidh, is gun deach iad dhan a' chogadh. 'S ann bhon a' Bhac a thàinig do sheanair, ach 's ann à Tolastadh a thàinig mo sheanair. Nuair a bha sin ann an 1922, bha mo mhàthair na leanabh beag nuair a thàinig i à Tolastadh, agus bha i air a breith ann an 1922, so mar sin tha fhios agam gur ann sin a, sin a' bhliadhna. Sin a' bhliadhna. Is, well, bha mo sheanair an còmhla an toiseach còmhla ri athair 's a mhàthair-chèile nuair a thàinig e às a' chogadh agus gun robh e a' pòsadh, ach mar a dh'aithnicheadh tu, bha an taigh làn, agus sin as coireach gun sheas iad an aghaidh Lord Leverhulme airson talamh fhaighinn dhaibh fhèin, agus 's e talamh math dha-rìribh a bha seo. Tha sinn a' dol gar toirt timcheall baile Ghriais airson sealltainn dhuibh na h-àiteachan 's na h-ainmean 's na togalaichean as sònraichte ann an eachdraidh Ghriais. Tha sinn a' dol a thòiseachadh an seo fhèin aig ceàrn-cuimhneachaidh son na Land Raiders. Fear a thog an càrn-cuimhneachaidh seo, bha e a' bruidhinn rinn aig a' Chomann Eachdraidh bho chionn gun trì seachdainean, agus bha e ag ràdh gur e clachan a thug e fhèin à eilean cladach bheag bho Bheàrnaraigh. Is gun cho flat 's a bha na clachan, agus gum feumadh iad sin is gun cho duilich 's a bha design mar a chanadh iad. 'S e fear a bha ag obair ann an Comhairle aig an àm, John Norgrove, 's e a tha sin a dhesignaig e. 'S e. 'S e, agus tha na pìosan, na cliathaichean, tha sin nas ìsle na am pìos anns a' mheadhan, tha sin nas àird, son 's iad ag ràdh am pìos àrd, 's e am Morair Leverhulme. Am Morair Leverhulme, a' coimhead sìos air na croitearan. Air na daoine air a' chliathaich. Tha. Agus 's e sin na Raiders. 'S e. Agus nach robh thu ag ràdh gun robh cuideigin ag ràdh cuideachd gu bheil seo a' sealltainn na trainnsichean? Ò, tha, tha. Timcheall air. Tha, tha, mar a bha na trainnsichean anns a' chiad chogadh, cos 's ann às dèidh a' chiad chogaidh bha iad a' dol a dh'fhaighinn na h-àiteachan son agus pìos talamh son togail nan teaghlaichean aca. Seall air do chùlaibh sin, Màiri, sin an drochaid Uibhist Ghriais, mar a chanas iad. Sin an drochaid a bh' ann a-riamh os cionn na linne. 'S e. Ach am fear ùr, seo fear ùr, chaidh sin a thogail anns na h-ochdadan. So, tha, 's e drochaid mòr a tha sin, is am fear seo chan eil ann ach aon lane, chan fhaodadh ach aon chàr a bhith ann. Bha e ro bheag. Agus tha iad ag ràdh gu bheil am fear Uibhist gur e concrete a th' ann gu lèir. All right, aha. Tha fear Uibhist a' coimhead nas snog na fear ùr. Tha, 's tha mi toilichte gun deach a chumail. Ò, tha mi toilichte gun deach a chumail. Tiugainn a-nis, agus thèid sinn suas gun a' chladh. All right, suas sin, sin. Tha sinn a-nis aig a' chladh, Cladh Ghriais, agus air mo chùlaibh sin, sin Abhainn Ghriais. 'S e, agus gu math tric tha sin a' lìonadh faisg air a' chladh fhèin le bùrn. Ò, tha. Uill, 13 bho chionn a bha mise a' dol gu obair, bha an abhainn cha mhòr suas gu mullach an fence sin. 'S tha cuideachd teampall Saint Olaf, mar a chanas, Ò, aye, mar a chanas iad anns a' chladh. Agus tha iad ag ràdh gun deach sin a thogail uaireigin eadar an 10mh linn agus an 15mh linn. Agus leis sin, bha daoine an seo ann an Griais fada mus robh na sinnsearan againn fhèin air a thighinn an seo. Bha. Agus tha cuideachd air mullach an dorais, mar gun deach obair a dhèanamh às dèidh làimh, son a dhèanamh an àirde, an eaglais a dhèanamh an àirde, fear a bha clachadair no cuideigin a bha ag obair air. Ò, seadh, seadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e 1681 a tha e ag ràdh. Ò, uill, 's e rud smaoineachail fhèin a tha sin. 'S e. Agus tha fhathast ann. Tha. Bhiodh e mìorbhaileach faicinn na daoine a bha a' dol a-steach an sin. 'S tha cuideachd leacan ann bho chionn fhad an t-saoghail. Uill, tha feadhainn dha na leacan, tha cuimhne agam, tha iad air cùl an eaglais, tha iad mullach flat air, 's tha e mun bùrd. Tha. Ach 's e cladh mòr a tha seo an-diugh. 'S e. An cladh seo, Well, a h-uile duine a tha a' bàsachadh fo Ghliasgò, ar taghadh. Ar taghadh, dol ann. 'S ann an seo. No ma tha ceangal aca, ma tha ceangal aca ris an àite, 's ann an seo a tha iad a' dol. 'S ann. Tha e brèagha dha-rìribh, 's tha e air a chumail math. Tha. Tugainn a-nis, a Mhàiri, 's thig sinn suas gu Tràigh Ghliais, tha e fèar thall an sin. Glè mhath, tugainn ma-thà. 'S iomadh latha a chaith sinn an seo nuair a bha sinn a' fàs an-àirde. Ò, 's iomadh. Snàmh anns a' bhùrn, 's ann anns a' bhùrn a dh'ionnsaich mise snàmh. 'S ann, 's mise. Seall fhèin an tràigh a tha air cùlaibh sin. Tha a h-uile duine ag ràdh cho brèagha 's a tha na tràighean anns na h-àiteachan eile, sna Hearadh, san Tolastaig, 's Nis. Chan eil càil cho brèagha ri Tràigh Ghliais. Seall fhèin air sin. 'S e an fhìrinn a tha sin. 'S e just, 's tha mi a' smaoineachadh gun robh na samhraidhean againn tòrr nas fhaide na tha iad an-diugh. Ò, bha, 's ann, I mean, tha cuimhne agamsa nuair a bha sinn air holidays à sgoil. Bha, cha mhòr nach sìos a' bhùrn a h-uile latha na 6 seachdainean bha na holidays ann. Bhiodh sinn air ais dhan an sgoil, 's bhiodh sinn an uair sin a' leum bhon a' bhus sìos dhan a' bhùrn. Sìos dhan a' bhùrn, 's e. 'S bha an fheadhainn a b' aosta dhan a' chlann, bha an t-uabhas chlann anns a' bhaile an uair sin. Ò, bha, bha. 'S bhiodh an fheadhainn mhòr a' coimhead às dèidh an fheadhainn bheag. Bha, bha. Ach tha mi a' smaoineachadh gun tèid mi bàthadh trip no dhà. Seall a-nis, Maig an seo, 's ann mar chuimhneachadh air Rodney MacCoinnich, Rodney MacKenzie, a bha a' fuireach ann an Griais aig an àm. 'S e a thòisich Còisir Òg a' Bhac, 's an uair sin thòisich e Còisir Loch a Tuath, agus às dèidh sin 's e a thòisich Còisir Sgìre a' Bhac. Tha mi fhìn fhathast ann an Còisir Sgìre a' Bhac, agus tha mi an dèidh a bhith ann, dè, 30 bliadhna a-nis, ach 's e duine sònraichte snog a bh' ann an Rodney, 's bha ceòl, 's iomadh rud a rinn e airson an sgìre agus an eilean. Agus tha Maig an seo mar chuimhneachadh air sin, teaghlach an sin. 'S e. Agus air a thaobh, tha feadhainn, tha stòl, 's e rud ùr a tha seo, stòl a th' ann. Tha, chan eil fada bho chaidh ann, chan eil, mìos no dhà, mìos no dhà, ach 's ann mar chuimhneachadh air an nighean aca Sheila, nighean Rodney, 's Alison Sheila, tha mi a' smaoineachadh gu bheil dà bhliadhna bho bhàsaich i, boireannach cho snog. Bha. Bha i fhèin 's an duine aice a' fuireach anns a' bhaile agus 's e dentist a bh' anns an dithis aca. 'S e. Agus 's e Paul an duine aice a chuir sin ann. A chuir sin ann. Agus dè an rud eile a tha air cùlaibh, tha Glen Esk. Soitheach a tha sin, tha mi a' smaoineachadh, chan eil mi cinnteach dè bhliadhna a chaidh e ann. Anns na ficheadan, tha mi a' smaoineachadh. Chaidh fhàgail ann agus 1920s. Agus chan eil thu a' faicinn càil air fhàgail a-nis ach am boiler fhèin. Chan eil. Agus cuimhnich nuair a bha sinn beag, shaoil thu gun robh e cho mòr, bhiodh sinn a' daibhidheadh fon an t-similear gan a-steach. Bhiodh. Ach tha tòrr dheth a-nis snìomhadh fon a' ghainmheach. Tha. Agus cuideachd a-muigh, chì sibh an ùin. Ò, an ùin. Nuair a bha mise a' fàs an-àirde, bhiodh sinn a' dol a-mach air sin a' tractar agus a' togail muisgein is rudan. Chan eil ach dhà no trì tripean dhan a' bhliadhna a gheibh thu a-mach ann. Chan eil. Ach nuair a chì thu na tha an tràigh a-muigh, a-muigh fada, bidh e a' tastadh a-mach fheòir na muisgein ann. Bidh. Robh thusa riamh air an ùin? Feasgan is muisgein. Yeah. Bha. Cha robh mise. Bha, tha mi a' creidsinn gun robh mi ann trì no ceithir. Cha robh mise riamh ann. Bu chaomh leam a dhol ann uaireigin. Ach feumaidh tu a bhith faiceallach, air sgàth ma thig a' bhùrn a-steach ort. Ò, tha, that's. Chan fhaigh thu às. Chan fhaigh thu às. Bidh thu ann fad na h-oidhche. Feumaidh lifeboat 's a helicopter a-mach nad iarraidh. Bidh. Cha robh sin ann nuair a bha sinn a' fàs an-àirde airson ar sàbhaladh. Cha robh. Thall an sin, sin am, mar a bhios iad ag ràdh, machair, sin a bhiodh a' chlann gu lèir a' cluich, bhiodh sinn a' cluich football, rounders, a h-uile càil a bh' ann an sin. Aha. Bha, nuair a bha sinn beag. Chan eil sinn a' faicinn mòran chlann ann an-diugh, ach uaireannan as t-samhradh bidh crowd ann. Aha. Ach 's ann a bhiodh sinne fad an t-siubhail a' cluich. 'S ann. 'S ann. Chì thu cuideachd am Port Beag. Ò, am Port Beag. Thall an sin. Ah, agus am Port a Thall. Tha, am Port a Thall. Sin a bhiodh iad ag ràdh mu dheidhinn am Port a Thall. Nuair a bha sinne beag, bha mar slipway air a' Phort a Thall cuideachd. Bha. Ach tha seòrsa de slipway fhathast air a' Phort Beag. Bhiodh bàta aig Calum Mhurchaidh Chaluim ann. Bhiodh, 's bha fear aig Swannie. Bha fear aig Swannie ann cuideachd, bha. Bha. 'S bhiodh iad a' dol a-mach a dh'iasgach an sin. Bhiodh, gun a' chì, gun a' fhìor às a' bhaile, bhiodh iad a' dol còmhla a dh'iarraidh iasg. Aha. Ach chan eil mòran a' dol a-mach an-diugh, chan eil, chan eil. Uill, 's ann an-diugh, ma tha bàta idir agad, 's ann à Brèibhig a tha iad a' dol a-mach. 'S ann. But cha mhòr, chan eil mise a' smaoineachadh gu bheil bàta idir a' dol a-mach à Griais an-diugh. 'S dòcha nach eil e freagarrach a-nis. Chan eil. Airson sin, tha feumach air beagan obair a dhèanamh. Chan eil. Ach, mar a thuirt mi roimhe sin, seall fhèin cho brèagha 's a tha sin. Tha. Tha e àlainn. Tha e fìor àlainn. Air do chùlaibh an sin, tha Lodge Ghriais, an Grace Lodge. Aha. Sin mar a robh an uachdar ann am Fuireach. Factor, mar a chanadh tu. Dè mu dheidhinn dol a-null an sin an-dràsta, ma-thà? Tugainn, thig sinn ann. 'S e togalach àlainn a tha seo. Thàinig athair an tè a tha a' fuireach ann an-dràsta seo ann an 1949, tha mi a' smaoineachadh. Doctor Greig, 's e. Doctor Greig a bh' air, doctor a bha sa bhaile. Aig an àm sin leis Stornoway Trust a bha, às dèidh dha na raiders a ghabhail a-null an rud san là a bha. Thàinig e an-àirde son Màlas, dìreach article bheag thuirt an fhìrinn aige, bha sa Ghazette. 'S e, bha an Gazette Steòrnabhaigh, aha. Agus ghabh esan a-null an togalach 's a h-uile càil timcheall, agus beagan dhen talamh, agus fhuair iad an uair sin teans a h-uile càil a bh' ann a cheannach. Cheannach. Cuimhne, bha e fhèin 's Mrs Greig, 's bha i cho snog. Bha. 'S bha dà nighean aca, Patience, Jesus, agus Cinny. Agus 's e Cinny a tha a' fuireach anns an Lodge an-diugh. 'S e. Tha ise cuideachd pòsta aig doctor. Tha, Doctor Davis, cupall àlainn, tha iad snog. Chanadh tu cuideachd, tha tòrr upkeep, mar a chanas iad, ris an àite, tha iad a' dèanamh sin. Tha iad a' cumail an àite math dha-rìribh. Nach e na stàbailean a bha sin? Sin na stàbailean, 's e. Nas fhaide shìos, mun a bheil am Mullach Dearg, sin, 's ann an sin a bha an cairt a' dol. Ò, 's ann, bha an cairt a' cumail an sin. 'S ann. Agus air cùl sin tha na kennels. Tha, mun do robh na coin, nuair a bha iad a' dèanamh sealgaireachd. Ò, aye, 's e, 's e. Tha. 'S bha na daoine, mar a chanadh tu, na daoine uasal a' fuireach anns an taigh. 'S bha na searbhantan. Nach robh iadsan a' fuireach madagan, robh iadsan a' fuireach madagan sin? Bha. Bha. Ann am pàirt dhen thogalach sin. Dhen thogalach sin, bha. 'S tha cuideachd shìos an sin, mar a bha mi ag ràdh mu dheidhinn na stàbaill, bha mi ag ràdh, tha clach mhòr an sin a bh' ann bho chionn fhada agus bha Doctor Davis ag ràdh gur mi iad, bhiodh iad a' seasamh air a' chlach sin, son faighinn son faighinn na h-eich, bha. Bha, sin bha. Tha cuideachd poit-eil, am poit mhòr a tha sin. Ò, tha, tha. Bha sin aca son a bhith a' dèanamh nigheadaireachd, na searbhantan. Bha. Agus beulaibh an taigh, eadar an taigh agus an tràigh, 's ann an sin a bha rathad Uibhist, a' chiad rathad a bha an Griais, nach ann? Chì thu, tha dà phillar. Tha dà phillar ann. 'S bha rathad a' tighinn suas mar sin, 's an uair sin suas mar sin, ach tha rathad ùr a-nis tron aon de na pàircichean aca. Tha, sin ceart. Nach d' fhuair d' athair agus Murchadh Phrìs rudeigin, said na bha iad ag obair an seo? Ò, fhuair, bha iad ag obair, chan eil fhios agam cuin a fhuair iad grèim air na rudan a bh' ann, ach thàinig, bha iad aig a' chladach, agus dh'fhosgail an-àirde seòrsa de tunnel. Aha, aha. Agus chaidh iad a-steach an sin, agus bha tòrr rudan ann a dh'fhalbh a Dhùn Èideann, rudan a bh' ann o chionn fhada an t-saoghail. Ò, aye. Pìosan cnàimh is rudan mar sin, pottery is rudan. Mar a chanas iad sa chànan eile, artefacts. Artefacts. Yes. Ach, tha fhios agam dè a' Ghàidhlig air artefact. Ach bha an tunnel a bha seo, bha e a' dol bhon an lòn mhòr bhrèagha a tha seo a-nis, agus leis sin, nam biodh iad air barrachd obair a dhèanamh son fosgladh sin an-àirde agus faicinn dè bha fodha. Bhiodh sin air a thighinn sìos. So leis sin dhùin iad a h-uile càil a bh' ann an-àirde. Agus chan eil fhios dè tha fon a sin an-dràsta. Ach 's dòcha uaireigin gum faigh iad air sealltainn ris. Ach cuimhn' agams' nuair a bha sinn beag, gus bha lodge a-riamh, 's e taigh mòr a' bhaile a bh' ann. Bhiodh eich aca, 's tha cuimhn' agam Patience agus Cinny nuair a bha sinn nar clann, bhiodh sinn a' dol dha na h-eich, bhiodh sinn às dèidh sgoil, nuair a bha sinn an tràigh. 'S e, bha a h-uile duine eile à sgoil, na daoine bho na Bhac 's bho Bhatasgeir agus Col Uarach, cha robh iadsan. Bha iad eudach. Bha, gun robh sinne a' faighinn horse riding mar a chanadh iad. Aye. Bha càirdean againn aig an taigh an-uiridh. Aha. Agus tha dealbh aig an aca dhibh, bhiodh eich, fear dha na h-eich. Aha. Taobh a-muigh an taigh againn fhìn. Bhiodh iad a' faighinn seans air a dhol orra. Cuimhn' agams' dà each mòr a bh' aca, 's bha Shetland pony beag ann, 's e Penny, Penny a bh' ann. Chan eil mòran cuimhne agamsa. Ò, tha cuimhne agamsa air sin. Bha mi beag, but tha cuimhne agam air. Aye. Tha cuimhne agam air. Tha mi a' creidsinn bhon a bha sibhse anns na creachain mar a chanas iad, bha sibh nas fhaisge, 's bha sibh a' faighinn, bha sinne nas fhaide air falbh, 's cha robh sinn a' faighinn seans. Bha, agus pàirt dhen lodge, 's e na keeper's cottage a bh' ann. Beulaibh an lodge, aye, sin. Agus 's e Alasdair an Taileur 's Mary Ann Mhurchaidh Chaluim a bha a' fuireach an sin. Ò, an e? 'S e, agus 's e Chrissy Lodge, 's e rathad anns na creachain. 'S ann an sin a tha Chrissy Lodge, Chrissy. Ò. Bha iad a' fuireach an sin. Bha. Well, bha, 'S ann ag obair dha na Greggs. Bha, bha iad ag obair dha na Greggs, cha robh mise mu bhruidhinn an uair sin, ach bha iad Chrissy's Murdo Lodge mar a bh' aca an uair sin. Bha iad an aois nighean mo bhràthar Aost. Canaidh mi fhathast ma tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn Chrissy, Chrissy Lodge, seo. Thèid sinn a-nis sìos pìos eile gu faic sinn togalaichean eile a tha ceangailte ris an Lodge. Gabhaidh sinn sìos an seo. Gabhaidh sinn sìos an taobh seo. Seo sinn aig taigh Cheit, Màiri. Aye. Chan eil ann an-diugh ach leth-taigh, but tha cuimhne agam-sa 's e taigh mòr brùideil a bh' ann, bha e mòr. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin fhèin as coireach gur e leth-taigh a th' ann, is gà. Tha tòrr dhan sin, bha sinn a' cluich ann, so 's e àite-cluich mòr againne a bh' ann an taigh Cheit. 'S e Kate Little a bha sin, sin nighean. Nighean Patrick Little. 'S e Patrick Little agus 's e a bha sa Lodge aig aon àm cuideachd. 'S e. Agus bha ise, bha taigh aicese i fhèin. Tha cuimhne agam, bha dà thobar an seo. Bha, bha tobar fèir a-staigh ann an siud agus 's e Tobar a' Charaich. Tobar a' Charaich, bhiodh sinne gu math tric a' dol an sin airson deoch bhùrn. 'S e, bhiodh. Às dèidh nuair a bha sinn ag obair san taigh. Agus tha cuideachd tobar eile thall. An taobh eile an rathad. An rathad, ann am Pàirc an Lodge. Tha. Tha cuimhne agam dè an t-ainm a bh' air sin. Tobar an Lodge an t-ainm air. Chan eil mi cinnteach. Chan eil mi cinnteach. But 's e Tobar na Caillich a bha shìos sin. 'S e, tha cuimhne agam. Chan eil fhios agam cò leis a tha an lot an-diugh. Chan eil. 'S ann aig fear bhon a' Bhac a bha iad, Dòmhnall Solid. Mac Solid bhon a' Bhac. Chan eil mi cinnteach. 'S ann aige-san a bha an lot. Bhiodh cuideigin ag ràdh, "Ò, seo Dòmhnall Solid a' tighinn." Bhiodh sinn a' ruith. Bhiodh sinn a' ruith, bhiodh sinn a' ruith suas dhan an loft shuas staidhre. Cuimhne agad? Bha stuth sin às a chèile cuideachd. Ò, chan eil sin. Mura biodh sinn an sin, bhiodh sinn anns a' mhuilinn. Bhiodh sinn anns a' mhuilinn. Agus chan eil mi, bha mi ag ràdh ri muinntir Davis a tha anns an Lodge an-diugh, bha mi ag ràdh, 's iomadh nuair a robh sinn aig an àm sin, bha sinn a-muigh a h-uile h-oidhche a' cluich. Agus bhiodh football againn anns a', anns a' mhuilinn, agus ann an taigh Ceit, a' feuchainn air a' bhalla. Nuair a chaidh an rathad ùr a thogail, 's ann tro na lotaichean acasan a tha. So, fhuair esan an rathad seo dhaibh pèin, 's e private road a tha seo. 'S e. But cha do stad iad a-riamh sinne a' cluich ann. Cha do stad. No. Ach 's e seo main road, mar a chanadh iad, seo main road a bh' ann, nuair a bha sinne beag aig an àm. Mus deach an drochaid agus an rathad ùr a thogail. 'S ann. Gabhaidh sinn suas gun a' mhuilinn a-rithist. Ò, aye, sinn suas gun a' mhuilinn. Yeah, tha e fìor shuas sin. Sin mar a bha sinn a' cluich sin, bha, nuair a bha sinn beag. 'S bha iad cho mòr an uair sin. Tha mise a' smaoineachadh gun robh iad air a thogail anns na 1800s, nach ann? 'S ann. 'S ann. Toiseach na 1800s. Agus bha e fhathast ag obair toiseach 20th century. 20th century, ma chreid gun robh, bha. 'S bhiodh daoine a' tighinn fad is farsaing airson cleachdadh a' mhuilinn. Bhiodh iad a' tighinn a-null le eathar às an Rubha. Às an Rubha, a Loch a Tuath, eòrna is rudan mar sin a chur tron a' mhuilinn. Bha. Tha cuibhle mòr aig cùl a' mhuilinn sin, fad 's a robh mòine a' tighinn. Cuimhne agad air a' chuibhle mòr sin? Tha. Bhiodh e glè mhath rudeigin a dhèanamh ris. Ò, bhiodh. Airson a ghlèidheadh, agus airson, tha e gu math diofraichte bho Ò, tha. an treis bheag bho bha sinne òg, really. I mean, eachdraidh Ghriais gu lèir, ach tha fhios aig a h-uile duine about Muileann Ghriais. Tha. Dè mu dheidhinn a-nis, tha shuas sin fhèin, Rathad na Pàirc? Tha, chan eil sin fada às. Chan eil sin fada às, gabhaidh sinn suas an sin. Yeah. Tuigidh mi, tha. Tha sinn faisg air a' phort a-nis. Tha fhios agam gum biodh tòrr dhen a' bhaile a' dol sìos a dh'iasgach fèar às a' bhùth. Ò, bhiodh. Shìos an sin. Tha cuimhne agam fhìn a bhith ag iasgach còmhla ri m' athair, m' uncail, m' uncail Seonaidh sin. A-steach dhan a' bhùth fhèin. Well, 's e, agus aig na creagan thall, tha Bun na Fence. 'S Bun an Uisg. Bun an Uisg, Deò na Muic, Deò Latha Shòla. Deò Latha Shòla, tha e faisg air far a bheil Tràigh Oilibhig. Sin an deò a tha làn tollan, nach e? Tha, 's e. 'S urrainn dhut coiseachd troimhe gu lèir. Bhiodh sinn a' dol sin gu math tric nuair a bha sinn òg cuideachd. Ò, bhiodh, bhiodh sinn ag iasgach sin. Bhiodh, bhiodh sinn ag iasgach ann an creagan. Agus shuas sin, um chùlaibh sin, 's ann sin a tha faing a' bhaile. Ò, 's ann. 'S ann. Toiseach an Chreachain. Bha, 's bhiodh a h-uile duine a' dol an sin a chuideachadh a chèile. Ò, bhiodh, cuideachadh a chèile, nuair a bhiodh Latha Phaidhig. 'S e rud mòr a bh' ann Latha Phaidhig. Ò, 's e. 'S e. Bha a h-uile duine a bh' ann a' dol còmhla agus a' cuideachadh a chèile. Cuideachadh a chèile, bhiodh iad a' dol iarraidh na caoraich bhon a' mhòintich, 's a h-uile càil san àite gun fhaigheadh iad. Bhiodh. Chan eil mòran caoraich anns a' bhaile an-diugh. Chan eil, chan eil mar a bha, chan eil. Tha dhà no thrì, ach chan eil. Aye, chan eil mar a bha. Ò, chan eil mar a bha idir. Thugainn air adhart gu na pàirt as fheàrr de Ghriais, Màiri. Na Creachain. Dè do bheachd? Bheil thusa a' fuireach? Ò, tha, àite math, na Creachain. Tugainn. Ceann Rathad nan Creachan an seo, Màiri. 'S e, agus nach e a' chuid as motha dhen, well, na raiders a thàinig à Tolastadh a chaidh dha na Creachain. Ò, 's ann, 's ann. 'S e, agus na daoine an taigh fhèin. An taigh, well, a' chiad taigh, Major Dooney's à Tolastadh, sin an taigh againn fhìn, Iain MhicUilleim, Hector, Murchadh Chaluim, Iain Tìoraich, 's ann à Tolastadh a' chuid a bha sin. 'S dè as coltach gur ann dhan a' phìos seo a chaidh iad? Chan eil fhios agam, I mean, Major a' Bhac. Thàinig iad às dèidh làimh. Thàinig Major Tholastadh às dèidh Major a' Bhac. Na daoine a thàinig an toiseach, 's ann an taobh eile dhen a' bhaile, 's ann an sin a chaidh iadsan an toiseach. Ach 's e a' chuid as motha de Major Tholastadh, 's ann an seo a tha iad. 'S ann. 'S an uair an fheadhainn a thàinig an toiseach, an uair iad a taghadh càit an robh iad a' dol? Chan eil fhios agam, chan eil fhios agam mar a dh'obraich e idir. Bha mo sheanair, tha shuas, well, thèid sinn suas an sin, mo sheanair am Muc, 's chaidh e dhan a' chùirt a Dhùn Èideann cuideachd, còmhla ri fear à Col Uarach. Ò, seadh. 'S ann a h-uile càil a dhèanamh ceart, tùladh. Agus bha a bhràthair-san a' faighinn lot cuideachd, ach tha sin an taobh eile a' bhaile. Tha sin an taobh eile a' bhaile, tha. Tha, iongantach mar sin. Bha seo, mar a chanas iad, an Creachan. So nach e, nach ann son na raiders a chaidh sin? Well, 's e Gàidhlig ceart, tha mi a' smaoineachadh, a th' air raiders, creachadairean. Creachadairean. Ach 's dòcha gur e Creachan, son an ùine son sin, tha na Creachain. Tha mi a' smaoineachadh gur ann, tha mi a' smaoineachadh gur ann. So rud eile mu dheidhinn na Creachain, 's e, bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn tobar, mar a their tobar, Tobar na Caillich, Tobar a' Loit. An tobar a tha sa lot againn fhìn, chì thu shìos sin, far a bheil Cro Martin air an lot againn, chì thu pìos concrete an sin, sin tobar. 'S e a h-uile duine anns an Creachan. Well, cha robh bùrn ann, bha a h-uile duine aca ri dhol gu tobar. Bha tobar againne aig cùl an taighe cuideachd, ach dhùin m' athair sin sìos bhon a bha sinn ag obair ann, 's bha sinn cho beag, 's bha e cho domhainn. 'S cuideachd tobar eile a-muigh, beagan nas fhaide, 's ann a bhiodh sinne a' dol às dèidh dhà siud a dhùnadh. Sin Tobar Mèarag. Tobar Mèarag. Ò, aye, 's e. Well, bha Tobar Mèarag ann, is an tobar sin, a h-uile taigh anns an Creachan, an lot againn, bha iad sin son bùrn. Agus 's e mar a bha feadhainn eile nas fhaide a-steach, nach eil sinne cho eòlach. Cha robh sinn eòlach air an taobh eile dhen a' bhaile, an tobar sin ann. Well, dè mu dheidhinn, thig sinn suas gu do sheanair a-nis. Thèid sinn suas an sin a-nis. Ok. Glè mhath. Tha sinn a-nis aig taigh mo sheanar, am Muc, agus nuair a thàinig iad dhan a' bhaile an toiseach, fhuair iad seòrsa de, tha mi a' creidsinn gur e modular build air choreigin a bh' ann, de seòrsa de, well, 's e Raiders Hut a th' ann, ach 's e Raiders House a th' ann, agus 's e seòrsa de corrugated, well, bha e mar corrugated iron, nach robh? Frame, frame, agus corrugated iron. Taigh beag, airson tòiseachadh an teaghlach, tòiseachadh am beatha anns a' bhaile, nuair a bha iad a' stèidheachadh. Seadh. Agus 's e riaghaltas a thug dhaibh na taighean sin. 'S e, thàinig iad mar kit house a bhiodh againn an-diugh. Bha fear an seo, nach robh? Bha fear fèir an seo. Ach bha e a' fàs cunnartach 's leag m' athair e. Ach bha fear an ath dhoras cuideachd. Ò, tha Jackie againn, bha cuimhne aig a h-uile duine air fear sin. Bha fear sin as fheàrr air a chumail, agus tha sinn air a thoirt às a chèile son a' Chomann Eachdraidh, 's tha sinn a' dol ga thogail a-rithist. Ga thogail a-rithist, son gum faic daoine. Gum faic daoine cò ris a bha e còmhla. Dè seòrsa àite san robh iad a' fuireach. Agus bha. Tha mi a' smaoineachadh gur e fear Jackie, fear mu dheireadh a bh' ann. 'S e, ach chan eil mise a' smaoineachadh gu bheil gin ann an sgìre a' Bhac. No, chan eil. Well, chan eil cuimhne agamsa gu bheil co-dhiù. Trobhad! Trobhad, clever! Watch him teach you. I fit for 95. Thig thusa seasamh anns a' mheadhan. Trobhad seo, trobhad seo. Trobhad, Clytie. Oh, no way. 'S e seo a-nis bean a' phrèam. Bean a' phrèam. Màthair Màiri. Cuin a thàinig thu seo? 1966. 66. Thàinig i a dh'oighreachd an seo. Ach tha i a-nise faisg air 95, agus... Tha mi a' creidsinn gu bheil thu fhèin cho aosta ri Raiders. Faisg air. Tha, a bhuannachd. Bha sinn a' bruidhinn air a' hut, Raiders hut, bha na h-o. Is bha sinn a' bruidhinn air fear Jackie. Is gu bheil sinn a' dol ga thogail a-rithist son a' Chomann Eachdraidh. Son gum bi, is e, do chlann ag èirigh an-àirde, gum bi fios aca dè mar a thachair cùisean. Gabhaidh sinn tron a' bhaile. Aye, gabhaidh sinn a-mach à baile a-nis. Gu faic sinn rud no dhà eile tron a' bhaile. Aha, seadh. Glè mhath. Chan eil sibh a' dol a dh'fhaighinn tì. Chan eil tì againn. Seo sinn aig Spogaidh Gheòidh, aig mullach a' bhaile, mar a tha thu a' dol a Tholastadh. 'S e. Bha m' athair ag ràdh gun robh marc air choreigin ann nuair a bha iad ag obair air an rathad. Uill, feumaidh e bhith gu robh, I mean, gun eile chanadh iad Spogaidh Gheòidh, chan eil fhios agam. Chan eil mi a' tuigsinn. Chan eil fhios agam. Ach 's ann an sin a chleachd saidhean a' bhaile a bhith greas. 'S ann. 'S ann. Agus 's e mar sin a bh' ann, gun e. Aha. Seo, sin an rathad aost. 'S e, sin an rathad. Sin an rathad aost a bha a' dol a Tholastadh. Mus deach an rathad ùr a thogail. Agus air ar cùlaibh seo, tha a' chuid as motha dhen a' mhòine. Ò, dhen a' mhòine, air an taobh-sa dhen a' bhaile. Yeah, aig an taobh-sa dhen a' bhaile, 's ann either a-staigh sin no shuas air an taobh eile dhen an rathad dol a Tholastadh. Bha na daoine, 's ann an sin a bha na poill mòine. 'S ann. In fact, tha na daoine fhathast a' dèanamh mòine, 's ann an seo a tha iad, 's ann an seo a tha. So agus seachad air sin, bha Rònadail, agus 's ann à Rònadail bha thu a' faighinn sìos gu Tràigh Heilbhig. Tràigh Heilbhig, 's ann. Tràigh Heilbhig. Agus tha gu math duilich fhaighinn ann an-diugh. Ò, tha duilich fhaighinn ann an-diugh. Thog Fergie, thog e, tha seada. Tha. Tha, mar àirigh aige an Tràigh Heilbhig. Tha. Tha cuimhne agam, bhiodh sinn a' dol sìos sin, tha tràigh àlainn ann. Tha, tràigh bheag agus chan eil fhios aig duine gu bheil ann. Agus geodhaichean timcheall. Tha. Eilean beag air an taobh eile. Tha, ò, tha, brèagha. Bhiodh sinn a' dol ann a h-uile samhradh. Ò, bhiodh, bhiodh, a h-uile duine, yeah, bhiodh sinn a' dol ann. Tha rud, tha cuimhne agam gun robh curra-bheagan ann. Bha. Berries beag dubh. Aha, aha. Bhiodh sinn a' togail sin, bhiodh sinn ag ithe leth-uair dol dhachaigh. Bha, bha. Cha robh càil ann son a' silidh. Bha. Tha sealladh am baile gu lèir, tha cho brèagha nuair a bhios tu a' coimhead sìos sin, chì thu am baile gu lèir, chì thu am Bac, chì thu an Ròs, chì thu a h-uile h-àite an seo. Tha e snog mar a tha thu a' tighinn sìos air an rathad ùr. Ò, tha, air an rathad ùr. Air an oidhche, aye, air an oidhche, chì thu na solais 's a h-uile càil. Chì thu an uair sin a-mach à baile. Thig tu, I mean, thig sinn a-mach dhan a'... Tha sinn a-steach dhan a' bhaile. A-steach dhan a' bhaile a-nis, Màiri. Thèid. Tuigidh mi. Seo an allt a tha seo, Màiri, seo, 's ann, tha an allt sin a' tòiseachadh a-muigh air a' bhòidseach madainn, 's tha e a' dol timcheall air sin, 's tha e a' dol a-steach tro na creagan gu lèir. Tro na creagan gu lèir, sìos gun a' bhùth. Sìos gun a' bhùth. Sìos gun a' bhùth. 'S e an allt a bhiodh againn, 's e, 's bhiodh sinn a' cluich seo gu math tric. Ach drochaid a bha seo. Bha drochaid feur ris an rathad, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sgeulachd gu bheil sin air a thoirt air falbh a-nis, gun robh rudeigin cunga. Bha, bha, son an rathad. Son, agus seall, siud na Sian Roisean air cùl taigh Ishbel Bhobsí. Cuimhne agam, bhiodh sinn a' cluich nuair a bhiodh sneachd ann. Tha e coimhead gu math beag an-diugh. Tha, cha robh e beag an uair sin. Cha robh. Bhiodh sinn, cuimhne, bhiodh sinn a' pòcan. Bhiodh plastic. Plastic, 's nuair a bhiodh sinn sìos, man. 'S bha an allt air a bhonn. Bhiodh sinn a' dol ann fliuch. Bhiodh sinn a' landadh gu na pòcan anns an allt. Cuimhne agam. Agus Beinn Ìomhair. Beinn Ìomhair air cùl. Beinn Ìomhair air cùl sin. Sin as motha. Agus 's ann an sin bha post office Ghriais. An àrna post office a bha sa bhaile, tha feur shuas, tha shuas an sin. Nighean Iain Ailig, bha i pòsta air Mac Sìtheil ann am Bhatarsaigh, 's e sin a' post office. 'S e. Tha cuimhne agamsa nuair a bha mise beag. 'S an uair sin thàinig Nan ann an-dràsta, bha Nan ann. Ach Tormod an Heilp. Tormod an Heilp. Ach 's e Nan a bha ri phost office. Ach 's e Nan a bha ri phost office, 's e. Agus tha am post office a bh' ann bho thùs a-muigh ann am meadhan a' bhaile. Tha, 's e sin, sin a-rithist. Agus bha, 's ged a bheil sinn, 's e taigh Ailig Sheocaidh a tha seo, air cùl sin bha taigh Dùghaill Sheocaidh, 's bha bùth ann. Bha cuimhne agamsa air sin a-rithist. Bho thàinig iad dhan a' bhaile. Bha, but 's e, 's ann à Tolastadh a thàinig Ailig Sheocaidh is Dùghaill Sheocaidh. Ò, 's ann. 'S ann à Tolastadh a thàinig esan. Ach bha, tha cuimhne agam mo mhàthair ag ràdh gun robh bùth aig Dùghaill Sheocaidh. Cha robh fhios agam air sin. Bha, aha. Gabhaidh sinn air adhart tron a' bhaile, no? Oh, aye, gabhaidh sinn air adhart, aha. Seall a-nis, a Mhàiri, sin a' chiad, far ar cùlaibh, ged a tha a' chlann an-diugh, sin a' chiad post office, tha mi a' smaoineachadh, a bh' ann. 'S e, tha thu ceart. Taigh Ailig John, mar a chanadh iad. Tha thu ceart. Bha cuideachd telephone box ann. Oh, telephone box, 's e, 's e. 'S ann a bhiodh a h-uile duine a' dol ma bha iad airson 'S e an aon fòn a bh' anns a' bhaile. Ri daoine. 'S e, agus tha cuimhne agam fhìn a bhith a' dol ann gu math tric. Bhiodh sinn fhìn a' cruinneachadh anns an telephone, chan eil fhios cò mheud daoine againn a bhiodh a-staigh anns an telephone box, cuimhne agad? Chan eil fada bho dh'fhalbh, chan eil, chan eil, dha na bliadhnaichean. Agus 's ann an sin, ged nach fhaic thu, tha cùl na craobhan, 's ann an sin a bha an eaglais. 'S ann, agus 's e muinntir a' bhaile a thog sin. 'S e, 's e muinntir a' bhaile, Mission House mar a tha. Chan eil mi cinnteach dè a' bhliadhna, tha mi a' smaoineachadh gur e 's dòcha 1930s. In the 30s, aye. Well, is bha coinneamh seachdaineach ann a h-uile oidhche Mhàirt aig 7 uairean. Bha, gun tàinig am pandemic. Gun tàinig am pandemic. Bha mise 's mo mhàthair a-mach a h-uile oidhche Mhàirt, bhiodh e aig 7 uairean. Anns a' Ghàidhlig a bhiodh e. Bhiodh sinne a' dol ann son Sgoil Shàbaid. 'S ann an sin a bha Sgoil Shàbaid againn. Agus bha sinne a' bruidhinn an latha ri cuideigin, ri Lena, tha mi a' smaoineachadh, 's bha i ag ràdh gum biodh sibh a' gabhail long way round airson a dhol dhachaigh. Ò, bha, 's e, cha robh sinn a' dèanamh càil an uair sin. Cha robh sinn supposed sin a dhèanamh. Ach bha sinn san àite don taobh seo, dhan chreagan, bha sinn a' dol timcheall a' bhaile gu lèir. Faigh sinn beagan tìde. Bha, bha. Là na Sàbaid. Bha, agus aig cùl an eaglais, mu sin, 's ann an sin a bha na daoine bhon taobh seo dhen a' bhaile a' buain mhòine. 'S ann, 's ann. 'S ann mu sin. Agus tha, shìos an sin, tha rathad meadhan. Chan eil rathad meadhan. Tron a' mheadhan, tron a' mheadhan. Tha, tha iad a' dèanamh sin an-àirde. Tha. Tha. Well, tha taighean ùra air an togail. Ò, tha, tha taighean ùra air an togail shìos sin. Anns an rathad sin. But 's e rathad meadhan a bhiodh againn air. 'S e. Yes, an rathad meadhan a' bhaile. 'S e seòrsa de shortcut a bh' ann airson a dhol gu na Bac, tha mi a' creidsinn. Ò, 's e, 's e. No gu taobh eile a' bhaile. 'S e, 's e. Agus shìos sin, an uair sin, tha drochaid eile ann. Drochaid Dubh, mar a chanadh iad, bhiodh iad a' dol gu na Bac, ach chì sinn sin ann am mionaid. Well, bha mo mhàthair anns a' Phollagan, agus bhiodh sinne gu math tric. 'S ann. A' dol tron an rathad mheadhan, a-null gun taobh eile is tarsainn. Nach ann an taobh sin a bhiodh do mhàthair a' dol, nuair a bhiodh tu gun a' Phollagan, nuair a bhiodh tu a' cèilidh. Aha. 'S ann. 'S ann. Tarsainn an Drochaid Dhubh. Tha sinn an seo an-dràsta ann am meadhan a' bhaile, really, agus ceann a-muigh, mar a chanas iad, ceann a-muigh a' bhaile. Air mo chùlaibh tha an rathad gu na Bac agus an Drochaid Dhubh. Ò, an Drochaid Dhubh. Agus 's iomadh triop a choisich mi air sin, son a dhol a-null a shealltainn mo sheanmhair. Anns a' Phollagan a bha i. Nach e saighdearan a thog an drochaid? 'S e. Tha an nèamh air a dhèanamh an-àirde bhon Drochaid Dhubh a bh' ann an uair sin. Tha, bha, bha, tuiteam às a chèile. Bha. Agus 's e Abhainn Ghriais a tha sin a-nis. 'S e. Far a bheil an Drochaid Dhubh. Nach e seo an rathad a bhiodh iad a' cleachdadh a' tighinn às a' bhaile a' dol dhan an sgoil? Ò, 's e, 's e, 's e. Agus bha slighe mhòr aca, mus ruigeadh iad Sgoil Uibhist. Cha robh, cuimhn' agamsa mo mhàthair ag ràdh, cha robh clann Ghriais a' dol dhan sgoil gun robh iad sia bliadhna a dh'aois. Tha sin ceart. 'S gu cho fad 's a bha iad a' coiseachd dhan sgoil. 'S e, nuair a bhiodh an t-sneachd 's a h-uile càil a bh' ann, dh'fheumadh iad fhathast a' coiseachd a h-uile latha dhan sgoil. Chan urrainn dhut sin a dhèanamh aig 5 bliadhna a dh'aois. Ò, chan urrainn. Ged a bha iad gu math cruaidh air an sgoil aig an àm sin. Bha. Uill, bha siud gu math inntinneach, uill, bha. Creidsinn, dha-rìribh, agus dh'ionnsaich mi fhìn rud no dhà, tha mi a' smaoineachadh. Dh'ionnsaich mi fhìn cuideachd. Air an t-slighe. Air an t-slighe. But siud agaibh baile beag àlainn Griais. Tha e ag atharrachadh gu mòr bho thàinig na Raiders ann, 's bho ghabh iad a-null an talamh, ach 's e baile brèagha dha-rìribh a th' ann. Baile brèagha a th' ann. Tha mòran air a h-uile lot ann an Griais gu bheil teaghlach dha na Raiders ann. Tha, chanainn gu bheil. Tha tòrr mòr dha na teaghlaichean a' togail taighean às a' togail taighean às a' bhaile, deòraidh fuireach às a' bhaile. Agus bhiodh, tha mi a' smaoineachadh gum biodh iad gu math pròiseil. Pròiseil. Sin am facal. Sin am facal, pròiseil gu bheil. Na sinnsearan gu math pròiseil faicinn mar a tha. Mar a tha na daoine aca fhèin fhathast a' fuireach às a' bhaile. Tha sin ceart. Agus 's e baile snog a th' ann, baile càirdeil. Uill, chan eil sinn co-dhiù, gun a' Ghriais a tha sinn. Ach tha daoine a' tighinn ri chèile gu math tric. Agus tha sinn a' faicinn sin leis mar a tha, bho thachair am pandemic, mar a tha gu h-àraid an fheadhainn aosta sa bhaile, tighinn ri chèile a h-uile mìos. A h-uile mìos, tha càirdeas. Càirdeas, tha e a' còrdadh riutha math dha-rìribh. Tha. So sin agaibh Baile Ghriais agus tha e math gu bheil rud mar seo gu bhith againn son air a' Chomann Eachdraidh gum faic daoine am baile agus gu bheil sinn dìosg ma... Agus na h-ainmean, 's na h-ainmean, 's na h-àiteachan a bh' ann, 's gu bheil sinn... Son tha sin air a chall gu math tric. Ò, tha, air a chall. Agus tha mi a' faicinn cuideachd, tha sinne bhon an taobh eile dhen a' bhaile, agus tha sinn aig an taobh a-staigh dhen a' bhaile, agus 's dòcha gum feum sinn sealltainn cuideachd càit a bheil rudan mar na tobraichean air an taobh-sa dhen a' bhaile, nach eil sinne eòlach air, agus sin, bhon taobh eile dhen a' bhaile, agus sin, dh'fheuchainn sin a chlàradh cuideachd. Sin agad e. Glè mhath, tapadh leat. Tapadh leat fhèin.